ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯏꯇꯣꯞꯁꯤꯟꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯅ ꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯏꯟꯁꯤꯗꯦꯟꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯆꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯕꯔ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤ ꯆꯥ ꯀꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯕꯕꯥ ꯆꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯊꯛꯎꯔꯅꯨ ꯕꯕꯥ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯈꯕꯔ ꯄꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯏꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯍꯧꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗꯨ ꯊꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯑꯧ ꯇꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯊꯛꯏꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯂꯧꯈꯠꯄꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯖꯁꯤꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯦꯟꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯗꯨ ꯊꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯍꯧꯗꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯕꯨ ꯆꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯁꯅꯣꯗꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯁꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯆꯥꯗꯨ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝ ꯈꯔ ꯈꯪꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯇꯥꯌꯤꯡꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯩ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ 14ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯃꯍꯦꯁꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯌꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯪꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ
Kaina thangda memsana mayabu tak launa faduna shoro shoro singduna purai. Maya kappa lauba tauduna mamada thado pinaba kanna haisharan. Adubu memsadi tabiba kauba laikitri. Ashumna mayabu singduna laklaga kom achauba amada memsana mayabu laktana insil. Maya yamna wana saina khangningai kanagombi amakhak maki manakta sangsilaklam. Kanano haiduni yengkhalubada maga sakmanabi thainagi malini adu oiramki. Maya khangple khangna taibang phaurai masado swara phuina phuina holi. Humang ana pisukari. Tanjadu da phone gi ring adu chalakpaga amukki hena khangple khang. Masado fathajaraga phone do paikhat. Maheshna se ai coming Sunday sida tholani ye. Mayana phareda nabaidabo haikraboro nangbo haikrabani si masil mokpa anido ngayhak wari watai sanaraga phone thamnakri ashumna matam khara haujin khiduna mayesu thoglaktuna makhoi punna laiminaram amaromdana henba amaiba maya hoina lairamba yum maduda magi laitin sanabagi sanging kaya tauba horaki imungduda masanu piga maga khaktamak laisabani Mafum asida yum honglakpa ikui kuidringaida magi nupidi manglaknaduna adumak laikhidrabani. Henba ngasiga humni suba oina ahingi matamaduda yum maduda masanupi khanganduna sanging kaya tauri. Makuta lairik manjunaraba mapaiduna semai singadu sithaduna pai. As sidi araiba thabak amata yaudena. Bud kaururaga amuk loisinba haitadana pharak tadana ko. Madu fana oiduna shu nupani. Tawagi khan khrabadi tawduna di tuklaroi. Masigi thawai kauba hairibasi han hekta tawragi. Si haiduna henba lairik adu hana manung hanjina pathari. Ngaihak parabagi matungda lairik tu khumjinduna nakal lamada thamkri. Candle taret iko ina sukhatuna thamli. Khubak ahumla khuraga masilda laison chonba hawragi. Khara chonba hawbaga henba mamit adu amuk fat pangthoragi. Ash, lairolga loina makaukrina. Hakamdu wa shanduna lairik ado muk fakto ke tawi. Tanja ashida yung mathaktu da kanagumba matabli satugumna makhol khaji tarai. Henba lairik fakto ke tawramba kado sap leptuna mana thangatuna tai. Tada ta siluraga su tumina laiki. Thenga lakpasida henba su lairik ado makhata na pathakitri. Adom paikhatuna yum madudagi thoglaktuna mayum lainaribadu tamna sangkri. Mathangi numikni mayang asisu sak manana thaba inkhang loisel. Ngan basat khaba matungda ngasiri maya apikpa masadu koshinduna kaithel masama lairiba adomda gari masadu thoduna lai. Kaitheladu makhoigi yumga panglap lamnabadi nati. Maya suyumda asum laisinbadu hainadraduna ngaihak thoglakpan. Kaithel ahonga sau yengduna pochei khara lairaba matungda mayum taba lambi yadomda amuk lakpani. Adubu dasa phataba haidoribra. Lambi yaduda gari asauba ma yasilaktabadagi. Lambi yadu yamna sawa lambiga nattabanina paisinduna laikhibadagi. Gari masa phauba safam hek laitri. Gari lagiba mayam singdo tung handuna lambi atopadagi loinamak sanakri. Mayang ngehak wakhal tawi lambi asina trabadi. Mayum yauna basatpada makhoigi hanagi yum madu faurga satabadi yarara. Maya ningsing mangsing tauduna lairingai nipa ama sangsilaktuna hairi. Ibema kada yaugadabano Mayana. Awang asumda yaugadabani khura. Ahalladuna ihe onthokpanida gari semamai laige taubada yakhidabani. Haradi kuidau malini. Asom maning laikai phauduna setpabu kari kaibagene. Mayana hoi khura si haiduna maya gari duda amuktang yengam laga hainingda upai leitna tung handuna thori asum thaurakpana yausilakli mitmangdasu laptakna urakli makhoigi hanagi inkoldo maya yenglaroi khanna yengdanaba kayadi hotnajai adubu khoiri nawfam takiba mafam karamnadi tanjadu du yengdaba ngamgani inkholadugi mapa yorakpada gari adu khan lambi wangmani sahi tara hena urudraba mafam ahomba kayasu leiramli sagaliba yum madusu kanagino khanbada mayadi angakpa amabu faukri
Ibema, Maya natro. Maya kaurak libado kanano haidani yengi. Ningsingai. Laikaya sigi mamaga yam na marak amati najarambi ni Piyama kami haibado. Maya nung mina. Idom sa kadai sa pirubano no piyeduna. Hodukan sa lubane. Kuireda udabay sa dia. Karam paligin nang bo. Ibong umay sa nakamdawriya. Mayana. Ine adum hamu layri haibado ni. Ibong osu halakpo kuidriye ama palom da layro badagi. Ni piyeduna. Pay. Kano hono? Hayma, puri ba dugo na sara niya? Si Haydan ni Pido sang sinuniyin. Ontok na nung sireda. Ahan ba di kayam chawre? Class 1 tamay dom sang. Pare, nung ay nalayo isa sidi. Ado po niya. Ingkol se na sinanaw na kwaya nigi marakta. Ama ni heklay jahura ba di pagada ba ni? Na kway na amukhan na layroy hay ba duda. Laykay miyam na sinki ba ni? Mayana. Idom sa, kasyukay dida. Adubu ingkola sidadi ay ko'y amukhan na di siyang laroygi. Ngayhag wari sanaraga mayasu adumak siyatri. Angak pagi mataw ni, maya ni hek siyat kibaga. Aman ba yung madugit law na namtag kibagum na tawri. Aram kaurang mana ko'y saw na raba yung maduna. Maya bu ikaw lang ni yung hawri. Tanjadu da aying bi, mako'y yung gi manggola siyong pamduna layraman. Yung duna kang namnam sin kiba tawrak pa duda, ingang ang nafug hawgali. Yung mado, makoy ni layribado gi mamang kara oyap laybana, mataki kaagi thongnawduna, nung sisusitana, tapli hangturak libado ubada, aying bisu sway law. Thongnawduna munna yung silubada, kariguma musin muba, may kuway kayoy, migi mitam suman bama, fat law na sat kibagum tawi. Aying bi, kung pamama ni hali, masado ihay narakradana, imong ngadom na para sangkri. Numitudagi hauna, mayama di aying bi, makoya ni iponsira. Sauna akong balak pa kaukrabani. Aying bi di numitudagi hauna, masano nga itaba ihay na dana. Sirom darom tawrak pa, anala yung kangdaban narak pa kaya mo siya horaki. Henba, na itong poksabi masagi kanbada, wakal yam na wakibani. Doktor kaya tana dun iyengki. Adubo, aying bigi masadi amuk horak hanagi pibamda hansilak pading angkiri. Amarom na mayong madom na sa lupa numitto dagi mayado, mamang mahada akiba tawdo kaya, laikidribi mamamadi, mahakasyang manabi malini, aman mayong maduda tatan uba horaki. Noong ginamit ni, nga siri mahesto tabag sa tokri. Nga baga makoy pun na layri, tayong di nga sign school set krabani, hangang masyado bungan man na senari. Mayasak siyang dasak ising tongli. Ngan ba hantak marak, mayagin yung sumung sana matawo duda, bakat na hangsaray. Hantak marak si. Nasado inong ngay tanawi, kayo yawragin ng bo. Kasyo tao dida. Hay ma, walot ko nunin ng bo. Nanguna nung ay tabag haralay hay bakangi. Mayaning sa sura masang na kontaraga. Tamo, ay nahanong makaitil masyado tukluye. Madu halak pada lambi sa payada badagi. Ay ko'y hanagi laifang madom lambi digi halak pa ni. Ha? Adudagi kay tora ba? Mayana. As amok tatap tau ba? Kay siya tau di ba? Mga hada imado yam na tuway na uyi. Ay ko'y giyong maduda su tatana. Kari-karino. Akiba karas uyi. Ngaan ba na? Manggibo he na kanjilu nusi. Nung danungay traga na. Amay ba matana rasyo ta na regaloy. Maya sungan bagi waduda, wakal yang tok siya na, sakto makata na tok. Matam dia sumhausin kiba na, numidahangi matam su oy silak. Som na, aying bigi piwam na sumasum sok silak pada, hen ba di mata saba na loy naban. Nga sidi mahak magi sangi nga do taurudri, manggol do da fam do wakal muna tauri. Mapan lamda siya ito na masabo layang yahay rabasu, hausik-hausiki oiba, siyal pang lambi di amat da sulaitri. Amarom da na, mahak na yung honglat libasi, maiba niya hay da na matik mapanat dapat habag tauro ba da gitan torak pa ni. Ado na sira ba tanja si dadi, makoy niya hay ba da kanasulaiti. Asyum tumin na mangdo na family ngay, mamang oirap lay di ba aman ba yung mado, manong dami lay ba gog na, makol karatok pa horak ni. Hen ba ahan ba dadi, kari suwakal oiru daban. Ado wo sum liap na tarak labada. Kari no kan na yung madudi.
Taseng yung mado, mi laibagi mawawni, nga si tawrak libado. Hen ba nahan makay agam chang thok chang sin tawa oiba na, gari su khanna na yung mado da sangak. Hek sangak baga, kanagum ba may istiyara do da gam sien boy kay boy kakatibagum taw. Hen ba wakal da khan. Kanano ne, sidadi kanasu sangwayda. Hen ba, masyada singna ba gari su yaw da na, istiyara do kakalay. Yung masi mahak na siyamjin kiba di, makatamak. Matak di toy na hena siyamjin kiba nati. May sa kiba gi keka makol kara di tokli, mahang nakakalak pala. Hen ba, yam na siyang silab su, tek tara kadra hay na sukal. Kasing do hayrap yan ngamlaga, adamo kumtarakli. Tanjado da amu, makagi siya kung layri ba adom da. Wari sana bagi, wangang na bagi makogumba, ngorong ba matari. Hen ba handak di singarap daw. Sang di sang sindana sa kum oiri ba kado da mun na yang ingay da. May kuway kayo ay mami sami gum daw ba musin mo ba amakag patlaw na saki. Hen ba kang prekang kan na haw na law na yung madudagi siyantok na bakot na siya. Ado po mamang tong nga say hangdok to na lehaw mo do hawsik tilon sindo na leram. Fanakan na hangtok na bakot na rabasyo hangtok pangam kitri. Hen ba, masyado pakat pa naloy raban. Matong adom na siyo, kanagom ba man na sumasyum nakisilapugom na, siyawm liya palay na pangay. Hen ba kina tong adom na tabli on turak pada. Uri, tamtira ba malinigi tawaya do, may kuway maniloy, musin mo na lay di ba do. Hen ba, madupo uba da wangang matokiri. Leng ba fawang ngamda na, tungsin pando da mamit law tok to na, syakta madupo yengli. Nang, nasano pibo kan ba pamdra? Sakta maduna adom naga hayrak paduda amuk toiba hin mati loikri. Wantade da kai. Kanano na? Nang kanano? Tawayedu karem kathay na nahayri. Nasano pibo kaning labadi. Nang na aybo yakay halo. Siya hayram laga sakta madu mangkri. Hen ba tawayedu na hek manghi baga bantadi yung madudagi para parap toglay. Masyadigi hangtok pa yada ba thong adasu hawsik hakta da yaragli. Amarom dana aying bi mahaki kado da isi na tumli. Ashom dadi hen ba nalay sanaru badagi kay hawra ba tawaya do aying bigi kado tam na lahagli. Aying bi na tumli ba famong madugi mamang magtatiliyap to na tumli bi aying bi bumun na yengli. Thang na ba mikupta aying bigi mayado dagi tapli kathok to na karigo mangawro ngawwa. May kugumba mapay torak to na malinigi taway do gi makut yawkri. Ango may kuwa do hek toki baga aying bigi kusyu kumen karigumba amatawk sinkri. Sahi nauri bi tagat tekli be haksang do ikoy taki bagum na tawi. Matangi numit to dagi hauna. Aying bi mahaki ka dagi hento kitri. Hen basu matha saban na loy rabani naklaba mari dagi anga makaw do na aying bi busyana hali. Hen ba, doktor tana ba yaba tana rurabasyo, upay lay kidri. Inkol yon do na mapal set katabasyo, suning da na nungay ba pambagi, maral kay da na sabada, inkol pawaloy na magloy sinraman. No maginumitani, miss na, ayang bibasak harapisya na batawri. Hen basyo ayang bigi manak da layriban. Masagi ka hen na hogak libasak pamado ubada, hen ba matamoy kay ba hay bada oyraban. Sum pamlam madagi wakalaman lakpagum na fuk hawgat to na toklit. Kaduda aying biyam mading miss na makwaya ni tamak lehaw. Hen ba sum toglat to na manggol to da lep to na mamang oirap layri ba aman ba yung madubo yengi. Yung masi karigo magharadi layrang mani hay ba ay singnay. Upaya mataw to na ay gisano piya si puhanagi punsida hanjel handa ba yadaban. Siya hay to na yung maduda para blakli. Mamang thongado hangtok to na tapli sang silay. Yung masinga sisyo, kanago mamalay bagum na do magtawri. Hen balamyay do dilip to na. He sakang dabat haway. Nang na, ay gi isabog kan ba pamra hay ba do? Ay pambay laytri. Isabog kan ba pami ay? Wai sing siya hay do na. Hen ba ako ay ba do ko yengi? Ado bo kariso toyo patawrakti. Hen ba ko siya sa tuno po ilaw-lawi. Ado bo kariso samil pangakiri. Upay layte mamay layte na toke tawri ngay kanaw da na karigumba madapan no na to siyali. Hen ba to sili ba to dagi masyado noon kalak ba da uri. Nahanong mo uki ba tamtira ba taway do.
ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯨꯡ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯣꯜ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯣ, ꯑꯩ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯦꯟꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯧ꯫ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯔꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯗꯕꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯪꯗꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯛ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯦꯟꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯆꯦꯜ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯍꯧꯗꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯊꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯪꯏ꯫ ꯃꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯣꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯨꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ꯫ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯀꯥꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯦꯔꯦ ꯒꯦꯔꯦ ꯈꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯄꯥꯏ ꯍꯧꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯩ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯧꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯄꯥꯃꯛꯇꯗ ꯈꯌꯥꯛꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫
Angang apikpadudi tumli. Aduga tayingdi lairik pai. Maya ngarang ahing thengakhiba thaudoksing amadi hantak marak manghada tattana uriba kayasing ado punna tamli. Nganba masil naugi khanbada wakhal yamna waseram. Maya shodo mangai wakhal yamna waba haibada oy. Nganbana Parisi Kuthira karino hana amuktang yengthongnaba tawsi. Aduga amaiba amamuk tanarabasu tanaba haibadun. Yamna henadi khanjilunuda. Mahesna Ibai Hanagi maibadusu laikidri. Hausik matam sidabu amaibabu phangkidrane. Nganbana karigi phangdani haibagine. Thirabadi soidana phangani. Mayashu wakhal sauthoknaba kanna hotnasai. Adubu karamnadi irai laini hektama kauthokani. Amaromdana ayoki matam asida Misna sakap ama pairi hairega. Ayeng mina thangnaba sahnabani haidana. Kari no haptuna puduna sangai. Thongsil he kanchin baga khagaudi. Makuta pairam nibadu laimaida taakhiba. Hen basu makhola du da kaidaurabano haiyana pakana sensilai. Hen ba amadi misna yamna ngakna ayingbi oiram liba phiba madu yengli. Mingsel mamang adu da ayingbi mafi marol masu thokna setuna masamado nakalamada pulap thaduna masamado hatuna lagi. Kap taakibagi makholado mahaksu taariban. Adubu onthorakpa tawrudi. Henba khonjal nikna. Ibema ayingbi hausiktada tapno onthorai. Ani adubu yengna nokfe tawrai. Henba sensilaktuna masabu konchinjai. Ibagi ibema nang karisu tawdreko. Henbadi ayingmina hanagi pibamda hansilaklabaduda haraubagi pankai laikhiri. Misnasu haraudaba nati haraubani. Adubu karamna oiribano khanbada ngaktabadi ngamde. Asum hausin khibana numidangi matamsu oirakli. Asumdana maya sakhumda sak thongli. Matomtani lairibado. Tanjaduda masanubi tayingsu sakhumaduda paraprap sangi. Mama sak sasi hairaga saksu loidana. Mayana nangondadi kanana sak sasi hairiba. Hausikta mamana aina lairik pari kanda sanglaklamlibadudi. Aidi sak sasi haiba mandana thoglakibane. Maya masanupida munna yengi. Angangduna nganglibado oidaba tawsinabadi mandi. Adubu mahak masaidagi sakhumsida adumak lengduna lairibani. Masagi wadu tabada masadu nena taba ngamdri. Tayingsu sak loiramdabaduda amuk thokri. Maya sak thongbado khoisengna thongba ngamdri. Usin sina sak adudi loisinduna makhoi punna amuk saminari. Maya hantak marak masasi ihai hainingdana kiti kirum tawba karino khangnaba ithil khara adumak leptana phawri. Sak tu sumak nena tana sabanati. Ngan ba sumayes ka wari sadana sabana mayada thoina unsiludri. Matamdo adumak hausin khibana ahingi matamsu oisilaki. Somdana misnamadi ayingbi famung amada punna tumri. Tek tek lepa laitana saliba garigi kataduna barogi pungpham hek thengkhibaga ayingbi mamit musim muna satpang thorai. Masado longna fok hawatuna nakalda tumdibi misnabu yengli. Misnadi isi sinado maktumli. Ayingbi tapna famungdagi kumthaduna mapalangda thorakli. Tapli asum thongala sumda thorakpana lairak yawraktuna dumaksali. Yumda laihawriba henba amadi misnari karisu khangawba nati. Somda ayingbi karisu nasumdana adumaksal. Asum lakpana kaithel masadu yawsilakadawri. Asuk thenglaba matamaduda karomdagino nipa amakak tapna kaithel adomdagi thoglakpagumna tawri. Ayingbi tungkhangan handuna amuksu satpa hawri. Nipa adu nisa khara pandugumnasu tawri. Laptapna nipi ama satlibadasu uraduna nipidugi maigay tamna lakli. Paglaplapnaba oidri anito. Nipado satliba nipidubu yawnaba fanakan na satpani. Masado hairang gasu tawri. Aying bisu adu makliyaptana satli. Nipado khara nagsilakpaga nipidubu tanaba kawri. Kanano duda satlibadubo? Aying bi nipado na adum naga hairakpaduda saplipkri. Wadi ngangdi. Nipado su aying minalepkibaduda paraprap sangsilay. Kanano nangdiya
ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯦ. ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ? ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ? ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯀꯩꯅꯣ? ꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯧꯗꯅ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯈꯌꯥꯛꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯇꯨꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯀꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯏ. ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯦꯟꯕ ꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯁꯨ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅꯒ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯩꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯀꯨꯆꯨ ꯊꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯏꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ. ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯨꯝ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛꯄꯨ ꯈꯪꯂꯨꯔꯦ. ꯃꯌꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ? ꯃꯌꯥ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯌꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒ ꯌꯥꯖꯔꯛꯀꯗꯧꯕꯗꯨꯕꯨ. ꯃꯌꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ. ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ. ꯃꯌꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯄꯟꯊꯔꯔꯣꯏꯁꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯕ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ. ꯃꯌꯥ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ ꯇꯥꯃꯣ. ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ. ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯍꯦꯁꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯗꯨꯡ ꯗꯨꯡ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ. ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯦ. ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯊꯛꯇꯗꯤ ꯃꯍꯦꯁ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯌꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ. ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯒꯅꯤ? ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯌꯥꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯇꯥꯃꯣ, ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ. ꯊꯣꯡꯁꯤꯗꯪ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤ. ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ, ꯂꯧꯔꯨꯔꯅꯨ. ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ. ꯍꯣꯏꯕ, ꯊꯣꯡꯁꯤꯗꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ. ꯃꯌꯥꯅ ꯐꯅ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ. ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯌꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯗꯨꯡ ꯗꯨꯡ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ. ꯃꯌꯥ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ. ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯁꯔꯥ ꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫
ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯄꯥꯎ ꯄꯤ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯁꯥꯅ ꯂꯥꯏꯆꯨꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯣꯚꯔꯗꯣꯁ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯐꯨꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯑꯁꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯥꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯚꯔꯗꯣꯁꯅꯤ ꯀꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯄꯠ ꯇꯠꯈꯩ ꯅꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯕꯇꯅꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯗꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯦꯁꯀ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯦꯁ ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏꯗꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯌꯤꯡꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯃꯍꯦꯁ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯥꯌꯤꯡꯁꯨ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯦꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯈꯤ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯦꯁꯀꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤ ꯃꯍꯦꯁ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯍꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ ꯃꯃꯣ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯔꯒ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯤꯐꯤꯟ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨꯅꯦ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯐꯨꯠꯄꯁꯤꯒ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯈꯔ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯌꯤꯡꯗꯨ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯐꯨꯠꯄꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯐꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯍꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯌꯤꯡꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯊꯛꯅꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯖꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯤꯛꯊꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯅ ꯂꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯇꯥꯌꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯔꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯣ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯀꯩ ꯌꯧꯍꯧꯔꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯃꯣ ꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗꯤꯌꯦ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯃꯥꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯅꯤ ꯈꯣꯠꯅꯤꯒ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ
Miss Nana Hiram di mamo Pare pare Nang suna thawlo sinjarurom Maray na laksara sinida Miss Na su hoy haidana chankri Hen masu khuda yadu puduna Masa sengdok na batawni Ngay haki matungda Masa sengdok pa loiraduna Sanglak laba fawbada Ayang bidi halak lamdri Hen ba Miss Na da sak ising tiram na ba Hiram laga Ayang bibu yeng ba thorak lami Ngay haki matung hen ba do Yumda isaw lang duna hanchilakli Miss Na su manggonda famduna hen bu halak pa ngayram mani Hen mana isaw lang duna matom ta halak pa duda Ado magthangli Ayang bidu fangdre haiba Hen mana Kaday da chat kriba no haiba nida Hay Miss Na Phone ga tawsila bro nang bo Miss Na na Tawre mamo Phone di kada lay hawe Hen ba tanja du da wakal lama khanglak lai Miss Na sangamo Ay amuk tang yangaki Miss Na su hoy haiduna changkri Hen ba singnana aman ba yumadu tamna lai Haiba ga tawba thong adu khara hangduna lairami Shor asang mo khontaduna changlak pada ayang bidu laima aidu da sang na ting thokduna tumduna lairam di bada uri Hen ba pakat na sensilai Ibema ayang bi Masanom duna ayang bidu khawdokli Ayang bi mamik ado Siyapu muk lauthok hay pangduna Long na fuk hawgalai Hen ba na Karino nang na tumpam iray lay tabagum na sila tumdi ba sibo Ayang bi kumdi Ado mag hen ba da munna yeng duna lay Hen ba sauning boy kay boy Kon karak kalap na Ayang bi hantak tinok fet ka tawrai Ay di ayang bi natiye Ay di thay nigi layrang malini ni Si haiduna sitha duna nok duna Kado dagi thokri Hen ba ingangak na Sumtring na lep duna lehori Som da ayang bi di Karisyo tawda ba amagum na Sakum da sangkri Hen ba hausik di khangli Mahaki masano biya sida Thawai mirela duna karigum ba kara di tawri haiba Adubu mahak na yam na hay singba amayo magtinat tabanina Karino haiba di siyang na khang mangamdi Amarom dana ngan ba amadi maya Makhoy ani satuna Masabu boarding da tham na ba hay na ruri Matam di hausin kiba na Numidang di matam o silak lam Nakal ani magtamat ha saba haiba da oiri Hen ba sumasagi khan ba da tumba saba sangdi Asyom dana Maya ngan ba mahesh Karibu thok laga ba khan ba da Thawai wa ba haiba da oiri Matam dia sum thengsilak pa na Loy na magtumthanak hiram Ahing sabuki matam aduda Ngan mamikap khara thoklakli Matam duda maya Pamong duda makhong yan thaduna famduna layram bado Ngan ba si uri Maya Kayori ba no nang diyan Maya khongdi Phuk hawgatuna parap thoki Ngan ba mami singboy singdaboy Kangkhalado haidokduna Maya bu kawi Tanja duda wakal khanglak duna Nakal da fat on thokduna yenglo badadi Maya di isi na tumduna layrami Ngan ba suhay lawi Tumthagi hotnarabasu Tumthaba di pak na yaramdi Hayna Barogi pungpam yaw silak paduda Ayang bi nga sisu Ngarangi matawgum na Yung madudagi thoglak duna Lambi sorok da set bahawi Kara kajik set duna Gonthong amada siyang silakli Ayang bi tawri ba singasi Masana gyan tajaba dinati Iyan han ba yung madugi mapada Ayang bi sumtring na liyap duna Yung duda munna yeng duna lay Tanja simakdada Ahing aduda maning siyang luba Yung madugi ahal amasu Maning lom nagi thorak lang Makuta kendal masama pay duna sumlakpan Ahal ga oiri Mamito fasin uhog da bagiya Zurita fa madudi hek tusali Mahak na adum na tusin maduda Kendal to sumutkri Ahal lo masilda kari no sonduna Purit ado pay na Maikhet yaubra haydan yengli Tanjadu da mamaya do hairap Tongkala dom da yeng tuk lubadadi Ayang bina sumtring na leptuna Mabu munna yengduna layram baduda Ahal ado kang pre kang Makuta payram ba kendal Maikhet makhada loy na magtakri Ahal no piyado Mamit kuktuna ayang bibu yengli Ayang bi sumasi lengdi Ahal dubu yengli Kaino ni sibo Hen bagi masya nupido bu natrane Nupido ingangak na Imong da ado magsangsin kikitawi Ahing at hing basida Kaya natay sabadi oeroy kanduna Prap hagutuna setpa hawi Aroy bo ay na amuktang yengi kandi yeng tuklo matamdadi Mamang magdada ni pi masyado na Amo may kuway kayoy tawdo na Mitmang di mang kibaduda Ahalado kudak aduda Wakal na wantakri Asyom na Miss na yawalak pagi Kasik mamising lakpaduda Ahing bidi layram tri
Misna fuk hawalai mamit kado khangsing nak yet koi leiduna yengbada uri kagi thongdo hangduna leiramado Misna para phamungdagi kumthaduna thoki tawbaga yamna kanba nuksiki sawmamana makhoi yungi ger adu phujilakpugomna akanba makhola makhak thoki khonsel aduda Misna selambaduna thaiduna thongna odomda lakduna karino haidani yeng tanja aduda uri ayingbi mamit ado musim muna pangduna amu mai khoi karioi puduna gate ado fawdoktuna laklibado Misna masana uribado thajadraduna mamit to sapu muk laktoktu yeng karisu ahongba leiti uribado asingmani matawduda Misna masindu menchanduna masado thakthangnikna ayingbibu yengli ayingbisu gam imung adomda sanglakpaduda Misna su itha thakatna para phamungda sensinduna hanagi matawgumna tumsinnaduna leiri phaklang adomda masado onsinduna masildo kanna menchanduna leiri tanja simaktada ayingbisu sanglaktuna karisu tawdaba amagumna tumthakri Misna tumthaba yada nongan khiba khanghaudi mathangi numitni taying ado anganga oiri yaningdana mayam sangdana namdana boarding da thintokri ayuki matamaduda Mahesu famungdi hiptuna Facebook ta kari no yengli asum yenglakpana post samakak khangtheng thengrei Mahesh post tu bu thawai yauna pai sahi tarada ngairiba angang ni pama laitin yengba khoirambagi lambida ka hena haithoi singthoirakpagi maramda post adu thagalakpan Mahesh post adu hawwadagi loiba fawba baba loirabada wakhalda khalai Facebook ta thagalakpabu asumbaga mandeda si haiduna kaya thawa sarudri amaromdana henba khoigi laikai ngasi su ahal hanubi ama wan thaduna siraga lairambagi pauna laikai sinma thungli thangna na miyoi anigi lai silaktaba sidadi laikai miyamadu khasik mi pairakpagum taw asiba haksangdo hospital dagi putharakpaga heart attack tawduna sibani haiduna mayam punna khangnari henba ngasi su poloibagi thabak thoram yaw sati ngasi Misna imungda matong khaktamak ayingbiga laiba matamda yamna kiba haibadu oirami ayama matamda mapalda thoktuna talai adubu ayingbidi hanagi matawgumna aduma karisu tawdabagum lairi Misna henba halaklaga wari pumba tamgi haiduna sukhalami amaromdana kamdauri thawaiduna ayuk nungthil naiduna mayagi imungda tatna saithin piba horakli ayuki saksa toknaraba nungthilgi matamni Mahesumagi kaade lairi nganmana thabak sathiba matam aduga angang pisak adusu isisina tumhauri maya famungda sumhit lambadagi karino masado khoirang khoisaunaba omsaknabagumna tawrakpaduda fuk hawgatuna mapalangda thoklai ayingba nungsit phangbada masado khara nungaibagum tawjari tanja sida tumduna laihawu masani pa tombado kanna kaplakli maya para kaduda sensilakpadadi uri Malini tamthiraba thawaiduna angangdugu munna yengduna chap yumna leptuna leiribado maya sensinba sungamda laubu sungamda chap yumna lepli pumnamak magi wakhalna oigadoribra haiduna su khanjari thawaidusu tabli laithoraktuna mayada hainadaba minok ama noksillamlaga adumak mangkhirami maya koktagi ton fawatu sungkhiba khanghaudi thawaiduna mangkhrabada masagi manakta prap chensinna pangkachai adubu angang adudi karisu tawduna isisina dumaktamli maya hausik su khalli namak mahaki wakhalna oigadoribra somdana Mahesh nungthil nungsa sabaduda phen thadana famung aduda hiplambadagi adumak tumthakri tanjaduda magi kado tapna kanagumba masanglakpagi saumna mafam adu pungning nilli adu Mahesh di tumthakiba oibanara karisu taramdi ngaihaki matungni Mahesh sumtum lambadagi yam ka hena sagalakpa mamai mamit humangakta ngaisilakpadagi tumba yadradana hawalai ngasai thaduna thamlamba fen adu sumutuna leiramli Mahesh maimut khraba haiduna yengi adu maidi adumak laktuna leiramli nahan makai nongmata asumna saba tumba yadaba amukta su yaukiba nati masina karam tawribanu khalli Mahesh to phamungdagi kumthaduna phendu amuk on tawduna thongsil adomda haiphet yengthuklubadadi
ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯃꯅꯤꯡ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯎꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯃꯤꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯦ ꯀꯦ ꯂꯥꯎꯕ ꯎ ꯑꯃꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯐꯤꯡ ꯇꯐꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯦꯁꯅ "ꯏꯆꯦ, ꯑꯁ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯊꯥꯏꯅꯒꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ." ꯃꯌꯥꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥ? ꯀꯩꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯦ?" ꯃꯍꯦꯁꯅ "ꯈꯪꯗꯦ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯣ ꯆꯦ, ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ." "ꯍꯥꯏꯌꯣ." ꯃꯍꯦꯁꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ." ꯃꯌꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯅꯕꯥꯏꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯃꯍꯦꯁꯅ "ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯁꯦ, ꯐꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ. ꯐꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ. ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯁꯨ ꯆꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ?" ꯃꯌꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯩ꯫ "ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯅꯕꯥꯏ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ." ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯤꯁꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ "ꯃꯤꯁꯅꯥ, ꯁꯤ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ." ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯄꯨꯡꯉꯛꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯃꯆꯨ ꯑꯌꯥꯛꯄꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ. ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯤꯡꯒ ꯆꯥꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ "ꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯨꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ "ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ." ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ, ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ "ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ. ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤꯅꯦ, ꯃꯥꯂꯤꯅꯤ." ꯃꯤꯁꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ?" ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯒ ꯁꯦꯠꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ꯫ "ꯍꯩ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯐꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯗꯨꯅ? ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯅꯪꯒꯤꯔꯥ?" ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯃꯤꯁꯅ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯃꯥꯃꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯦ. ꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯦ." ꯍꯦꯟꯕꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯃꯤꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥ ꯀꯞ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯅ "ꯃꯤꯁꯅꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ?" ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ "ꯃꯥꯃꯣ, ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ." ꯍꯦꯟꯕꯅ "ꯀꯃꯥꯏ ꯂꯥꯛꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ." ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯦꯁꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥ?" ꯃꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫
ngan bana mama haigadra wafam amatang hen bana kakhalau ai misna sa puthorau ngan bana yarani mama makhoi ru pun mangol da family ngan ba mahesh ani do wa karam na hawdokani khangdraduna amaga yengnaduna lei hen bana kai hai bana noiba ngan bana mama shumai tawbani inkhol asi hana leiram bani ai khoina hen bana ibungo inkhol sidi leiga yemi ga yanaraga shel thinaraga leikhibani ni ngan bana nate mama adugi wado amada satki gadori mama dagi wafam amatang hangjagidana tawban hen bana kari wano ibungo ngan ma mahesh ani do mit ka yengnai tanjadu da misna su sa puthoraktuna thorei hen bana sa pa si bungo mahesh na pabung hanagi yum sida amuktang sangjarugi haibu yagadra hen ba mathamoi dadi mahesh da yaningdaba amadi phawi adai yum nati yum adugi pibamadu khajik singnabagini adu garam nadi yaroi haigani hen ba nokmi yai kai gi yadania yengu misna nabonga swai fawbadang sangminaruso mahesh ka misna gado hanagi yum adu tamnalai misna na lon siliba sodo hangduna punna sangai mahesh na yum se kashumda sijinadraba misna na sijinadaba mali mahesh misna da on sinduna kaino sida leiraga adu khangdribade misna na aidi isi ama nabagi lakpani aidi khangdiye lakpasu koidri mahesh wa makha tadri tabli sangsilakpada mamang thakta thokiba thawdo kaya du ningsinglubada mahesh mamitagi mapi sintharakhiba khangaudi ngasi sumit mangda sangsang na urakli mama memsan oikiba pibam masina kayagi matik wakiba mahesh na tumina laikhraga kablakpaduda misna di ngakpane loikri hangsi hangamda kari tawani khangdraduna tumina tasinduna lairi mahesh mapido sasat taithoklaga nang yumsida sangba yawkrabro misna na yawdi ngasina ahanbani mahesh na ai kaino mahangi nang lana di khanganuko misna su hoi haibagumna mangak adu nomi mahesh na nang sida lairakpadagi kaisumda thoktabra haibadi sum akibagumba misna do mamit khara lauthokri yengai mahesh wa do haifam khangdraduna adumak tumina laikri yarani thosi karisu hainadana animak tumina thori nganbaga henbaga na lehoriba mafamadu yoramdaida misna na tapna hairi kaino mahesh sap leptuna misna do onsilai kai haiba misna na thoi akiba thawdo kaya thoi yum sida ai lakpa koidri adubu numidang khuding tumba ngamdaba yamni yaw dada sigi inkhol sinara natragana kaino haiba aishu khangdi aikhoi isi haibado yamna kana nabadagi ai sida lakhibani adu hausikti karisu tawdri mani hek naba pharakpa numitudagi ai laifam jafam khangdi isasi pangkidagi mahesh misna da ngai hak munni yengi wakhol da su khalli yum sigi oiba wa ta thok ta sin tawbu matamda lehoriba aladudi khara nungai da pamandi misna haiba natro mahesh na sumi yum sigi wari yamna lai adu aisu nangonagi khangma yamna lai nangi contact number amata pirakira misna su ningjing mangjing tawduna lai pisi kadai piro si kadai mahesh khangi misna gi matawdo prap magi phone do lokthokna misna da pisali misna su ka hena khanjin batawda adumak number do mahesh da pikri mangol dana ngasai digi nganbaga henbaga wari tawri henbadi nganbagi mafamdagi yum sigi matangda khajiktang oirabasu khangbadi ngamki adu mahak machanupigi oiriba phiba masiri nganbagi mafamdagi lotki amaromdana maya apikpa macha aduga gari manungudu lehoriban nganba mahesh makhoi puna lakpani adu mahakti sangaklanu haidana gari manungudu adumak lehobani tanja sana aying bisu magi laikai koibi adu tawruraga mayumda halakpani
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯔꯩꯈꯩ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯤꯞꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯪꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯈꯨꯔꯒ ꯃꯩꯔꯥ ꯆꯨꯈꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤꯁꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯃꯤꯜ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯣꯏꯖꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯗꯨ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨ ꯂꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯍꯣꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯍꯧꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯗꯣ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯨꯡꯍꯟꯕꯗ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯎ ꯃꯀꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯄꯟꯊꯗꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎ ꯃꯀꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯀꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ, ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎ ꯃꯀꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯗ ꯁꯥꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫
ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯁꯦꯖꯦꯠ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯦꯟꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯁꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯨꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯝꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯎ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤ ꯀꯞꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯥꯁꯣꯜ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯪꯗ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯦꯞꯇꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯪꯅꯤꯡꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤꯁꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜꯅꯣ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯞ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯀꯦꯀꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯈꯥ ꯈꯥꯛꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥ ꯉꯛꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯁꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯟꯊꯗꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯇꯩ ꯇꯨꯝꯊꯕꯃꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯥꯎ ꯃꯈꯩ ꯃꯄꯥꯂꯪꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯍꯧꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯈꯟꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯌꯥ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯧꯖꯔꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯋꯥ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯦꯁ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯍꯦꯁ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯎꯔꯨꯔꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯦꯁꯄꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯍꯦꯁꯄꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯦꯁ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ
ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯦꯝꯁꯥꯅ ꯃꯍꯦꯁꯄꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯀꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯁꯥ ꯁꯤꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯍꯦꯁꯇꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯀꯨꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯅ ꯈꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯦꯁ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯜꯂꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯥꯟꯊꯖꯩ. ꯄꯨꯡꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯘꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯡ 4 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ. ꯃꯍꯦꯁ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗꯦ. ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯦꯁ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯦꯁ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ. ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯣꯡ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤ. ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯕꯒ ꯃꯤꯁꯅꯥꯒꯗꯨ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯁꯪꯁꯤꯟꯕꯃꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗꯦ. ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯏꯪꯕꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ. ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯁꯃꯤꯜ ꯐꯪꯗꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ. ꯑꯏꯪꯕꯤꯗꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯔꯛ ꯑꯃ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ. ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯀꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯏꯪꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕꯨ ꯑꯅꯛꯄ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯡ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ. ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯦꯝꯃꯤ. ꯃꯌꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ. ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯌꯥ! ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯌꯥꯗꯣ. ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ. ꯎꯆꯤꯜ ꯅꯥꯆꯤꯜ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ. ꯃꯍꯦꯁꯅ, ꯏꯕꯥꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯉꯥꯟꯕꯅ, ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤ. ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛꯇꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅꯤ. ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯃꯌꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯏꯪꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯀꯠ ꯍꯟꯗ ꯆꯠꯂꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯔꯤ. ꯃꯍꯦꯁꯅ, ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ, ꯃꯥꯅꯤ. ꯃꯍꯦꯁꯅ, ꯀꯅꯥ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ? ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ, ꯏꯆꯦ ꯑꯃ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ. ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯤ? ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯃꯤꯁꯅꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯁꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯦꯁꯇꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯁꯥꯒ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇꯁꯨ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯣ. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗꯨꯗꯅꯤ. ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯤ. ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯃꯤ.
ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯀꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯒꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ, "ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ?" ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ, "ꯑꯩꯔꯣ? ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ." ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ, "ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯀꯤꯖꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ, "ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯒ." ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ, "ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯌꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ, ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈꯤ, "ꯃꯃꯥ!" ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯌꯤꯡ, ꯃꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯅ?" ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯥꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯌꯤꯡꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯥꯌꯤꯡꯗ ꯎꯔꯤ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯇꯥꯌꯤꯡꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯌꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯃꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯌꯤꯡꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯏ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯇꯥꯌꯤꯡ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤ, "ꯃꯃꯥ!" ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨ ꯊꯥꯊꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯕꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯩ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯏꯁꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ꯫ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯂꯠꯂꯤ ꯂꯠꯂꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯔ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛꯇꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯃꯍꯦꯁꯅ, "ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ?" ꯃꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁꯅ, "ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣ?" ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ, "ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯩ ꯂꯩꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯆꯦꯆꯦꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯃꯣꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ." ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ, "ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣ, ꯏꯅꯝꯃꯔꯣ?" ꯃꯤꯁꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯃꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃꯅꯣꯗ? ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯂꯩꯇꯦꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ." ꯃꯤꯁꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣ?" "ꯈꯪꯗꯦ, ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯦꯟꯖꯥꯏꯇꯤ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ?" ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ, "ꯗꯗꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯕ?"
ꯍꯪꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯅꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ ꯃꯍꯦꯁ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯩ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨꯗꯤ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯍꯦꯁꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯗꯗꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯩ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯃꯍꯦꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯅꯗꯅ ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯎꯗꯦ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯦꯁꯀ ꯃꯤꯁꯅꯥꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯁꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯣꯠꯂꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯝꯊꯧ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯨꯝꯊꯧ ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝꯗꯨ ꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯈ꯭ꯔꯛ ꯈ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯆꯦꯠꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯪꯉꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯩꯁꯜꯂꯤ ꯃꯍꯦꯁ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯒꯤ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯐꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯕ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯇꯥꯌꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯇꯥꯌꯤꯡꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯧ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯦꯔꯥ ꯀꯩ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯃꯤꯁ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤ
aduga makokto makhut anina paisinjaduna hingna kaplakli Mahesh nganbagi mataududa singnaba pakatpa sumasum helakli mayadi doctor nurse kharana kanna wakhal taraknaba hotnari Maheshna ibai kaidoragi kananu phone toraklamnibado nganbana Mahesh ai kari tawgadabano khangdri kari lankibagino aina asuk yamno opiribasibo tasingna ai puba thangba ngamdri Maheshna ibai kaino asembudu adumak haibiyo kana kaidoragi si amukta hayo nganbana isa thoi do Mahesh nangi nasibu sangduna lairamo nasibu matu nama sukalamgano ai isa thoi bulorugi si haiduna nganbado nanghauroi matagum hadu hawatuna sienkai Tauriba matau singa sida Mahesh kari taugani hospital fana kuina laiduna su kanararoi haiba khangli Tanja sida henbado kanna hauna lauduna mayam lairibado tamna selai Mishna henbana adumna selakpaduda pakana senseli Mamo kaidoragi Ibema Mishna nasido henba wa makha taba ngamdri mayabu senaram liba doctor nurse singado aingmina lehauriba domda punna setkri Hausi kari karam taugani khanbada makhoi pumna matha saba haibado oi Amarom dana nganba tayingna lairiba mafumadu tamna lai Mani hek sangsinbaga mama mapa ani khak angangabu pamduna kapnaba launaba tauduna setki Nganba madubu ubada amukki hena pakhatkri parap sensilai Shumangoi kayoi lairiba ahangba masaduda mi khara tinduna lairiba do nganba su uri Maijau hauduna puja taubugumna su tauri Nakalamadana masanupi tayingdo hiptuna lairi Aduga nakalamadana sahi taragani thoi tara humdoi muki angangamana masilda lairol sonbagumna su tauri Nganba sangsinge taubaga nipiya makhakna khamai Asidadi sangsin birurano asomda amukta lakpiyo Nganba nipiya duga punna kamada sangsinduna nipiduna CCTV camera footage adu yengalli Uri nganba su saudaba saumamana angangani aduda awaba tahankibado Nganba makhoigi oja singaduda sekshindabagi wa kayamadi haining adubu matangsida mak asaw kayado phathakri Ngaihaki matungda taying su wakhal lakli Nganba masabu mathada setna konsinjai Taying do peri wa haisarai Papa ayam kiye ayumda laininge ayumda haninge papa Nganba tarakliba mapisingdo lona taithoksai Halani yumda haladabani baba lairiba sidi kaigi sana kidoino Masayadigi puja tauriba angangado nganbada onchinduna hayai Angang sidi karisu thuidokpa tauraroi Adubu na khoi sekselo Nasamaki ina hokiba lani Atai kanana loisin mangamloi Nasamak na loisilu Thuna maksalu Pugadawre loinamak pugadawre Mami uisanduna angangaduna Hairakliba waduda Nganba to sungkiba kangaudi Angangadu amuksu makatarai Migi mateng niganu kanaroi Maibu ngambadi atangbani Mai thadunu wara udo Loisiludo Kallo Nasagi ibu kallo Si haiduna angangado mami tapli pangthorai Nganba angangado bungak ni yengli Angangdo su sakmanana nganbada munna yengi Yumbu oiba nangna Yumbu kallo Imari punaba kanno honarakadori Nangnatana kanano sungamlaroi Tawaiduna taibang miya madatillingai Mai thaduna loisiludo Taibang mi amabu tawayaduga punna salanko Madu natrabadi miyoi kaya pugadawri Ngangliba angangaduda amuk ngakni yengli nganbado Ngaihaki matungda wakhalla makhanglaklakpagumna masani pibu puduna phuk hagotuna setkri Somdana hospitalda makhoi punna mangduna lai Anaba anidudi wakhal tadri haujik phauba Tanjaduda Maheshki phondo call lai kanano yenglubada nganba oiramaduda sat paikhatli Ibai Mahesh thainigi yumduda nasibu puraga lao si haiduna phone do kakri Mahesh ngai ha khanjanai aduga henbada onchinduna hairi babung thaudoksi isam chambanati babung hoisu sida tarabani aduna ai khoi puna thaudoksi mayuk minasi
hospital sum leibana kanaba fangloi yumda puthanaba tausi henba khumdi adumak tumina lei misna na mamo henba sor asanga mo khonthai putharasi numidang adumaktada anaba singdo doctor singda hainaduna yumda punna putharakli makhoi punna thengnaba matamdo ahingi pung amamuk tasilaklabani henba khoigi yum maduda makhoi punna leiri misna angang masado hausik phawba thadri tayingdi adumak tumthakri wakhal tadriba anido punna thamduna makhoi mayamna sangli henba tumina laisina ngamdri mapi rasena wa haiba hori pumnamak aina thoan kiba ngaktani mayamdu ngakni henbada yengai henbana aina isage punsibu kanba pamlubadagi thawai si aina kauthuklubani aina thoan mangaktani hausikti isa si aina kanba ngamlaroi thawai duna sananing mamawongda sanaduna leiri isa si taibang miyoiba oidri haiba khangna aina kanada su haikidabani henba si haiduna hikna kapli mayamdu tumin leini wa makha thanadi tanjadu da mayam mami adu tapli phangli ngan bahana mayagi manakta sensili maya nang wakhal tarabra maya su hoi haibagumna makukto nomi maya su masigi nakta sensinjarai hausik wakhal tadribasi ayingbi khaktamak ngairi mayam pulap punduna ngan bana ngasai mamangda amaiba masaduna hairakhiba wado punna tamli karibudi hairugani kariguma thabak ado pangthokpa tarabadi kanaguma miyoi amadi thawai thaba haibasi soidrabani henba tumnuna leiriba masanu pibu nungsini yengsai wakhalda kariguma masu khalli adubu kanada su haidukluba tawdi asumna pungkhai amuk hausinkai mayamdu wabaga kariga khajik uithanaba haurakli matang asida ayingbi magi akiba maithongdu puduna phuk haugalai tumnuna leiriba makhoi sing aduda amamtang oili yengi phamungdagi kumthaduna ayingbi mayagi nakta sangsilai mayasu oirom mamit khajik pangthorakpada mitmang adumaktada yamna nakna ayingbina saptrakaina yengduna leirambaduda khangprek khangduna kanna laurai mayamdu simikap khangthok thungnarai ayingbigi oiramliba phibam maduda loinamak mipainari mayamdu fuk haugatnaduna amaga tasinaduna lei ayingbi mayamduda yamna sauna khani yengli henba tapna sonki ipagi ibiyama mapidi tarakanu yadri henbado henba wakhallama lakpagumna akiba pumba thadokduna ayingbigi makhuda ta paiduna mapana soro singthoki mayamdu sungak poi kaiboi henbagi matung ilai misna su thoglaki tawbaga mayesna khami misna nang thoglakano angangani se nangna amukta senabiyo si hairamlaga mayestu paraprap senthokri sumang hek yaurappaga ayingbido khamangam haudi yum amanbadu tamna thuna sensinkri henba nganba mayamadi mayes makhoi punna ayingbigi matung illi yumgi thongdo irau launa hangtuna leiri mayamdu amamtang oina tapli sangsili maya yummadubu he kansinbada masadu yamna hainaramdi nganba mayagi kutu sena paisinduna adumak leiri henba masilda mana khangjaba lairol khara sontoi karomdagino khangaudi nganbana kut paisinduna leiriba mayado sabu kanna amamba marak aduda saro singsenki mayamdu ipa pakhatnaduna ka amamtang oina samduna koithi thiri adubu henbadi kari khalibano mapa langda thuna yamna senthori aduga makhoigi sangoi gari thamliba aduaida karigumba ma koithi thiri usinna petrol bottle amakak leiramnibado paiduna thorakli mana aduaida leiba phi amada petrol ado sinba thungna haijinduna furi khawdudagi maikhe ado paiduna uri mayado mathaki kada masanupi ayingbina makhauri saramdo metuna thongnaududagi langtharakadabagi mawongda leiribado henba panthadi paraprap senseli nganbaga mahesh kasu kaduda senselai maheshna ibai nang makhada chalo ai nupi se singduna puthoki aduga ise se makhada ibai na amuktang okpiyo
ngana wala namata hairamdana mafamdudagi thokri Mahesh ayingbibu singthoknaba kanna hotnari adubu laigi shaktiga migi pangalgadi karamna managani masi phau lengba ngamdi aoina dum Mahesh du kauthoraktuna phaklangdu yasinduna tasali Yummadu kharaga kuibaga oiri adumna thomjin khibaduda mathakta leiba pochai khara laimaida tarakli Mahesh makok ngauduna ngayak tuminna makok to paisinuna lei henba tarakliba pochai singaduge marakta karigomba ma uraduna paraprap changsili mani mana thawai aduga yanakibagi matung inna mahakna amaiba tomalgi kadagi lona purakhiba poshakaduni henba panthadi paraprap pi angangbani yom siliba poshakado khudakta hangtoktuna karino haiduna yenglubadadi khojin makak amakak oiduna leirammi henba amaiba amadi oibanina tamsiluba sisinafam khangdraba mahisingdo ngasidi kanrakkumna pairiba poshakaduda lairon khara sonchilli lairon adu hek sonchilakpaga ayingbi mayagi makhauri saramdo thadokri saina phangbugumna kanna lauduna henba tamna songsilai henba thaidokpaga nanghaudi thawaiduna songsilakpada tunghanduna tusalli thangnaba mikupta fatraba thawaidugi kaidongpham oiribe ayingbi mapani haiba kaw makai makhut ani sangduna henbagi makhauridu kanna metchali henba makok ngauduna leiriba Maheshbu kanna kauri ibungo Maheshdu hairi henbada yengai henba mana purakhiba maikhet upuodo paikhatlu haibugumna ingit tauri Maheshu gyan taraduna maikhetu paikhatli adu makoktu ngaubadi handri henbasu yamna wana hotnaduna usinna sin petrol tairaba phiyado masanu pido yomsinduna thamli maikhetu suro ibungo maikhetu suro Lairo sonduna ayingbidu khara ingthanaba hotnabani adubu yamna haibamakti nattabanina awaba haibidu oiri henbasu Mahesh makok adu maram isa sadana ngaubi henmankhibana maikhetu suba ngamdri henbasu yaroi khanduna ayingbidu sapu kana inthuklamlaga Mahesh dagi maikhetu tap laktuna lawi aroiba oina masagi nungsiraba saktamadu yengjeraga henba maikhet adu sukhatuna adumak langsilami henba Maheshbu samduna mafamdudagi thuna thoklai somnuna yummadu maina sakhalakpaduda nganbasu mayabu samduna khara lapna senthorakli ngasaidagi angangsingdu sangduna leihauba misnasu mapalda senthoraklami ayingbidu thawai yaudraba haksang oibana law khongwamakti thorakri henba Maheshbu samlambadu thadoktuna thamoi sokna hikna kapsari Mahesh henna khangtha thadorakpaduda laimaida haithage tawbaga misnana sensinduna ngakpiri usinna sin ahingaduna loikhibada awaba pumnamaksu loikri nongna mapung phana ngalaklabada laikai mising adusu ninbu paudu tanarakli yummadu anirak suna mai sakpaduda laikai miyam angakpa amoinarami mai sakhibaduda ayingbi yaukibadugi kanagi mafamdasu haidok tamthukluba tawradri shukna tangi masa ngamdabadagi hospital da laiki haibadumadi miyamna khangnaki nongmanini haujankri ngasisu makhoi punna henbagi mayumda lairi numidang wairamgi matamni henba podom sayong khara tawduna mapalangda thorakli madu ubada mayamadu ngakna mama karino podom mayamaduga karaidunu mama henba mapira siena ibungo isa leitraba yummasida ay makha tana leithaba ngamlaroi mama salagi amuk hanna mafam sida ay halaklaroi misnana mamo kaidano ayumda tilamu mamo henba misnada nungsini yengsai aduga Maheshta amuk onsinduna ibungo ingkol sigi mapu nangna ingkol sibu ngak senduna layu adugo aina haigadabadi yumsi sidoklaga anauba ama saduna nakhoi layuko pap selaba yumsi madi nakhoi sidokloko misna nangbu lauba laknaba nangi babada aina hainakrabani kaisu khalluranu si hairamduna henba dumak satkri maya masa apikbudu pamduna henmana satkribadu yengduna lehawi nganbasu adu mangai tayingbu samduna henbu yenghauri
ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯨ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯤꯁꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯁꯥꯏꯂꯦꯟ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯁ ꯀꯣꯜ 3 ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯤꯁꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯍꯦꯜꯂꯣ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯣꯟꯒ ꯁꯨꯡꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯕꯅꯤ ꯁꯥꯏꯂꯦꯟ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯄꯨꯡ 2 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯤꯁꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯝꯇꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯐꯠ ꯀꯛꯏ ꯁꯣꯝꯅ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯋꯥꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯨ ꯐꯣꯟ ꯀꯛꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ 마수 싹 마나이 넉피에 떠오드나 폰도도 ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ 이봉어 마헤스 ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯁꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBS ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ